Le 9e anniversaire du décès d'Étienne Tshisekedi wa Mulumba et le 44e de l'existence de l'UDPS ont été commémorés ce samedi 7 mars 2026 à la paroisse Saint-Gérard dans la ville de Mbujimayi. L'initiative est de l'UDPS section de Bipemba, chapeautée par le président Jean-Pierre Mukendi Kabemba. C'est un double événement présidé par le vice-gouverneur de la province du Kasaï oriental, en présence du président de l'UDPS, Fédération de Mbujimayi, des cadres fédéraux, sectionnaires et combattants venus pour la circonstance dans une ambiance de joie colorée par les drapeaux de l'Union pour la démocratie et le progrès social UDPS. Dans son homélie, l'officiant de la messe du jour, l'abbé Placide Lumboué s'est servi du livre de Luc chapitre 4, du 16e au 22e verset, pour reconnaître le pouvoir d'Étienne Tshisekedi de son vivant, qui a combattu tout le régime politique sans insulte et sans armes à la main jusqu'à sa mort. Il a exhorté l'assistance de faire la politique sans antivaleur, à l'instar du sphinx de Limete. L'abbé Placide Lumboué a invité les acteurs du parti au pouvoir à pérenniser la lutte et à s'approprier les acquis de l'illustre disparu. Tshisekedi wamba ne ndi mudemystifier moni amuye tanda ye wamba bantu batshina ye umana kubatuka mutangila dibesi tangila vis-à-vis. Amen amen hein? Muntu oyo wakumusha bowa mu bakongole bakumba tshikondo atshi bantu bapenda bapenda mukutu bapenda mukutu batonka bantu bapenda bafunda mikanda bapenda mukutu bivuka bidienzeka diba mukutu ikala kasha kwa bushi ne eyo muntu oyo wakimanya Tshisekedi Tshisekedi kuimanya Mobutu wakula ne bowa bwenda kumuka mukati kutupibula kupika kwa jiji mwepela muditunga o meyi ikala meyi mashilangana eyo wakula ekwenda wakula ni demokrasi kutibapenda newewe amen amen ati bantu bonse benda babanza bakweka bakula demokrasi demokrasi nakuwewe chichi mwenda netu umozese muchipela anu mumva mose mwene bena ikita muchipela ne mutufikisha kuchibi chakula kulaya nigera bino munga chimwe bajuzwe bwa kutunguluka ne vita iyi. Après la partie eucharistique, c'est le président sectionnaire de l'UDPS à Bipemba qui a pris parole pour présenter les origines d'Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Le président Jean-Pierre Mukendi Kabemba. UDPS viva! Tshisekedi mwena mwami Tshisekedi mulejibwa mu tshisamba tshia Kalonji Kabulampuka kadi Kalonji Kabulampuka ulela ekulu ekulela mwana mukuabu mwana buta wenda Kaninda Tshimankinda Kaninda Tshimankinda udituta panshi Kaninda Tshimankinda kulela ibana mwana wa kumpala mbilonda mbayi kulu ekulela mwana mukuabu mwana awo kuminikaini mwamba ntombolo kulela Kaninda wa Kaninda ani Kashila banyuma bakashila kule kulela lonji bashisha kulela ye mukanya adi bana benda aba badituta panshi mwamba ntombolo kulela fenda bana. Mwamba Ntombolo kulelaye mwanenda wa kumpala Lumbala. Panyima pa Lumbala, Mwamba Ntombolo kulelaye mwana mukuabu Kalonja-Ngandu. Kuluaye kulela Tshipadi, kulelaye kabidi ne Kabanga. Anyishayi. Padibu bana bende aba bakola, Kalonja-Ngandu kuselaye, kulelaye bana. Bana ba Kalonja-Ngandu abu kutantabu, ke bobu aba, kulelaye Ngandu dikamakama. Panyima pa Ngandu dikamakama, Kalonja-Ngandu kulelaye muana mukuabu. Muana mukuabu walediyi Kikanda, kulua kulelaye Vungakanda. Anyishayi. Mu bana ba Mwamba Ntombolo ba Kalonja-Ngandu aba, padibu bakola, ke Muefu kuselayi, kulelayi Lumbayi, kulelayi Kanini. Muana mukuabu wale kulela ke Mwamba Lumbala Muindila. Lumbala Muindila kulelabu muana mukuabu Mulumba, kulelabu bana too balondangana ba bungi. Pashisha Lumbala eu kujukayi, ubuela mu dibaka, kulelayi muana. Muana wa ledi yabu kumuenekabu dina ne Muanya, kulelayi Kapeta Oscar, kulela Mulumba Alexis. Mulumba Alexis mpindieu dituta panshi, anyishayi ke tshishindayi atshi, kulelayi Lumbala Alexis. Bana ba Lumbala kabena muaba eu. Nanku paledi Lumbala Kule kulela Tshisekedi Etienne. Tshisekedi Etienne mwana wa Mulumba Alexis mwanende mwibidi. Anyishaye. Ensuite, Opherius Tchanyualboya, président fédéral de l'UDPS Mbujimayi, a occupé la chaire cette fois-ci pour vendre les mérites du chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, très patriote dans sa gestion du pays. Il a également présenté les valeurs politiques d'Etienne Tshisekedi. UDPS viva! Excellence, Monsieur le vice-gouverneur, Madame, Messieurs, distingués invités, chers combattantes et combattants, je remercie les organisateurs de cette cérémonie de notre regretté feu Etienne Tshisekedi wa Mulumba, appelé autrefois le Sphinx de Limete, que Dieu a rappelé auprès de sa cité céleste. Distingués invités, à vos titres et qualités respectifs. Ici, je rends d'abord hommage à Dieu créateur. Je rends hommage à notre chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui lutte nuit et jour pour la restauration de la paix dans le pays, notre pays RDC. La récente sortie à Washington a approuvé qu'il est le véritable artisan de paix et qui refuse la balkanisation nous imposée par des forces maléfiques et obscures pour voler et piller nos immenses richesses que Dieu a léguées à nos filles et fils de ces grands et bons pays. Ce qui m'a profondément marqué dans la lutte des Sphinx de Limete, c'est sa cohérence politique et sincérité. Tato Etienne Tshisekedi wa Mulumba n'a jamais conçu l'opposition politique comme un tremplin vers ses avantages personnels ni de sa famille biologique. C'est un homme constant et sérieux. À la création de notre parti, Union pour la démocratie et le progrès social, il a pensé à travers la création de la direction politique de l'UDPS, poser des bases d'un parti idéologique structuré autour des valeurs claires, démocratie, état de droit, respect de la Constitution, sur primauté. Jindombe ndomba vili mukulu mwene kulu alama Tatu Etienne Tshisekedi wa Mulumba mufuile lusa alama kabili évêque Bernard wetu Kasanda abenesha kabili Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amufa menja abonyi adirige Congo bu mudi mulite bikola bua ditalala ku Est. Nsakidila kabidi secrétaire général wetu Augustin Kabuya faisant fonction wa président wa parti wetu bua ne bamuela kabidi makumbu a bungi menemene bamuha ne makanda ne sagesse udi mua kutudirige bimpe menemene. Bua badi bafua ku Est, 20 millions udi mushebeye kudi ba Rwandais, ndomba bafua betu bonso bafuile dipanda ne bonso badi bafua ku Est bua ne dituku dia lelu bantu bonso badi bahangila Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bamona malu makole, malu a bonso anyanguka bu mudibu bela mashi panshi. Alors kundekelu bua bantu bonso bandi ndomba aba ntela kabidi ne kabahu muoyi batangile bua ne malu onso atatakana a Beshole udi uluisha mfumu wa ditunga enda malu onso atatakana yeye kaladi kutulu to amona malu makole kudi bafu bonso ba ku Est bu mudi musoutenir ba Rwandais. Enfin, c'est le vice-gouverneur de province qui a démontré son souci de voir les cadres combattants de l'UDPS capitaliser les contenus de prédication reçus à chaque manifestation politique du parti. Augustin Kayembe maintenant très confiant en l'unité de son parti politique, a exhorté chacun de faire autrement la politique sans injure et sans bras de fer, à l'instar du fondateur à l'honneur. Mu Sainte Marie mumwa anu bua tshibilu tshia mushindu umue tshilongolola kudi Maison Civile. Chef de l'État. Mukalenga bevu mu mwamba bintu bivua bindenga mema kumoyo. Bio biabi ngikadilu bufila uji ukengejibwa ne combattant anyi membre yonso wa tshisumbu tshia UDPS ikala nene. Lelo hatudi muabewu monsieur l'abbé mwamba bintu kabidi bwalu katwena tulwa mu tshibilu tshianana to me bibikele tumvua ni tshidi bamba ni dina ushidi mbingu ibidi tshianana tuvua mu paroisse Jérusalem Tshibungu disashi René vwahenda mwakula kabidi me numanyi ni bionso bidi bamba bidi bituinterpeller tetu bwalu mbatutangidila kimomwanyi. Ah, mais sinyi mwakwambile monsieur l'abbé nchani UDPS U yau union nanku unité kaja kumbuka mu UDPS na bya bwene bidi mumona mu réseaux sociaux abi mu réseaux sociaux mo bantu ya mishindu mishilangana baba bwela momo badi batulwisha badi habwana mu réseaux sociaux. Au terme de ce double événement, quelques réactions ont été recueillies au sortir de cette messe par votre média. Tshintu tshia kumpala ndini disanka dia bungi mvu muswa nansha ni mu matuku awo onso tuikala mu ne événement ya mushindu eu bualu idi iturappeler malu manene a munda mua ditunga dietu adi matufikishe bua kuikala tshitudi lelu etshi. Tatu Etienne Tshisekedi wa Mulumba, heureuse mémoire. Nanku papa eu mutuenzela malu mimpe a bungi. Lelu tukatufika mua kuakula mukana muetu bua démocratie nga partir wenda yeye ke bualu kayi lelu tuvubala bua kulua kucélébrer 44 ans wa existence wa UDPS Tshisekedi. Tshintu tshibidi tu célébrer kabidi ni bua lua 9 ans wa lufu luende munda mua fédération wa Mbujimayi mu section wetu wa Bipemba uvua muorganiser tshintu etshi. Nanku lufu luenda ndutupesha malu a bungi. Lelu tukatuakula bionso bitu tuakula nga partir wa malu mimpa meza ni makula kudi Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Bualu kayi katuena mua kupua moyi nansha dituku dimue vela bua kuenza anniversaire wenda to. Kuleja mushindu jungambila mushindu ditunga dietu dietu dieta liberté na indépendance waji totale uvua bakilomba kudi mukalenga Lumumba bua tutuke indépendance totale udi mumune munkatshi mua dimwene shiba mu Congo tout le temps uvua Tshisekedi ulongana vita ne mu tshikondo tshidi tshikalangana parti wenza mudimu wende to mufikiri wa dituku edi tshindi bua kukumbaja tshane bana betu bonso bena UDPS bangata caractère kamuhele kavuna ko Etienne Tshisekedi wa Mulumba mu atufumi mesela be utuambila bwane uvu bulaku to balekele bulaku balekela di dienzeja dia muntu bualu budi kayi mumusankisha to bualu Etienne Tshisekedi uvua wenza malu mudikadile uvua ani muntu yonso kala mudikadile wamba bualu mushindu udi umvua bua kubuamba. Kadi bualu lelu mu tshikondo tshitu tuakona beti ndimuna bantu basukuenza tshitu wakata parti wa UDPS udi mukala Etienne Tshisekedi mukengela vula ya bungi bua kumuteka bwana wewe musoko wakula ningumila kajima wewe mwakula kuti wewe musaka nachi muntu udi kumuna weji bibi kumuna bua kukwamba malu achanana nangu apo apo tulomba bantu badi tuangata luwiji lwa Etienne Tshisekedi wa Mulumba lwabwelu ludi mulombo nalo tshisumbu etshi tile kulufu kulwangata mushindu wani tumuna mua kuteka mianda mu tshimunjila ni kumuna mua kumuremplacer ni kumuna mua kuenza malu adi ajinga bwani Kongo wetu ayo kumpala. Tout s'est terminé dans une ambiance festive.